kirabirarura, sigaho kirabirarura, reka kujomba amahwa mu nkovu, kuko inkovu icitse burya irushya abavuzi. Sigaho gutatira igihango cy'amaraso, kiratinda kigasama. Jenoside yakorewe Abatutsi, abayipfobya n'abayihakana baba bashaka gutoneka ibikomere by'abashegeshwe nayo, baba bashaka gutatira amaraso y'inzirakarengane. Ibyo n'ugutatira igihugu kandi n'ukwikururira imivumo, kandi umwana utabwirwa yishe inyoni itaribwa. Sigaho kirabirarura, sigaho kirabirarura, reka kujomba amahwa mu nkovu, kuko inkovu icitse burya irushya abavuzi. Sigaho gutatira igihango cy'amaraso, kiratinda kigasama. Indamu, indonke n'ibindi nkabyo ntibitume urira igiti cyagutera amahumane. Kuki mukunda igifuniko cy'igitabo mutarasomye igitabo? Igifuniko gishobora kuba izahabu, nyamara mu gitabo huzuye mu burozi. Sigaho kirabirarura, sigaho kirabirarura, reka kujomba amahwa mu nkovu, kuko inkovu icitse burya irushya abavuzi. Sigaho gutatira igihango cy'amaraso, kiratinda kigasama. Naririmbye amateka y'u Rwanda, nayavuze kenshi no mu bitaramo. Kuki mutumva indirimbo z'abahanga ngo zibungure ubwenge? Nababwiye ko abakerensa amahoro baba batarayabura. Burya iyo wigeze kubura amahoro, ugatotezwa ukarara utagohetse, iyo bavuza amahoro wumva icyo bisobanuye. Sigaho kirabirarura, sigaho kirabirarura, reka kujomba amahwa mu nkovu, kuko inkovu icitse burya irushya abavuzi. Sigaho gutatira igihango cy'amaraso, kiratinda kigasama. Abahembera amacakubiri, ibyo bitekerezo birashaje cyane, mucire birarura. Erega burya ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Mumenye ko za mbaraga zikubye kenshi, kandi nanone ikiguzi cy'amahoro ubu cyashyizwe ku giciro gihanitse. Sigaho kirabirarura, sigaho kirabirarura, reka kujomba amahwa mu nkovu, kuko inkovu icitse burya irushya abavuzi. Sigaho gutatira igihango cy'amaraso, kiratinda kigasama.